Hello, today we are going to discuss about the working of PN junction and IV characteristics of PN junction diode. First, the working of PN junction. Last class we discussed about the formation of PN junction. In the formation of PN junction, we have seen that a contact electric field is produced in the direction from N side to P side of the PN junction. And this electric field opposes the flow of majority charge carriers through the junction. That is, electrons from N side to P side and holes from P side to N side. As a result, the diffusion current gradually decreases. But this contact field drifted the minority charge carriers, that is holes from N side to P side and electrons from P side to N side, and hence we get a drift current. At equilibrium condition, we have seen that the diffusion current is equal to drift current, and hence current through the junction is zero. That means whenever the PN junction is formed, then a contact electric field is produced, due to which current through the junction is zero, or no current flows through the junction. Now we want to study the two conditions. One is called forward biasing and one is called reverse biasing. In the forward biasing, positive terminal of the battery is connected to the P side of the PN junction and negative terminal of the battery is connected to the N side of the junction. Have you seen it? Positive terminal of the battery is connected to P side and negative terminal is connected to the N side of the junction. As a result, the direction of applied electric field and that of contact electric field are opposite to each other. Have you seen it? The applied electric field is from P side to N side and contact electric field is from N side to P side. That means both the potentials are opposite to each other. As a result, diffusion of majority charge carrier again starts. That means electron diffuses from N side to P side and holes diffuse from P side to N side. And we get a current through the junction. This current is of the order of milliampere. And this process is called forward biasing. So in this case, the majority charge carriers feel negligible resistance through the junction. Okay, so what is forward biasing? If positive terminal of the battery is connected to P side and negative terminal to the N side, the applied electric field is opposite to that of contact field, and hence the contact potential or barrier potential decreases, which allow the flow of majority charge carrier through the junction. Thus, a current of the order of milliampere flows through the junction from P side to N side. This current is called forward biasing current and condition is called forward bias. That means under the condition of forward bias, a current flows through the junction due to diffusion of majority charge carriers. Now, reverse biasing. In this condition, the positive terminal of external battery is connected to N side and negative terminal of the battery is connected to the P side, opposite to that of the forward biasing. Positive terminal is connected to N side and negative terminal is connected to the P side. As a result,
the direction of applied electric field and that of contact electric field are parallel to each other. Have you seen it? The direction of applied electric field is from N to P. Why? Because this terminal is positive, this terminal is negative. Battery apply positive potential here and negative potential here. As a result, this is the direction of applied electric field. This is also the direction of contact electric field. As a result, contact potential increases or height of the barrier potential increases. As a result, no majority surge carrier can cross the junction. This is called reverse biasing. If positive terminal of the battery is connected to N side and negative terminal to the P side of PN junction, the applied electric field is parallel to the contact electric field, which increases the value of barrier or contact potential. Thus, majority surge carriers cannot cross the junction. This is called reverse biasing. But we know that contact potential drifted the minority surge carriers, that is electrons, from P side of the crystal and holes from N side of the crystal. Because we know that electron can move opposite to the direction of applied electric field. So this is the direction of applied electric field. Electrons are minority charge carrier. As a result, a very low current which is independent a very low current which is independent of the applied voltage flows through the junction. But the reverse bias voltage drifted the minority charge carriers through the junction, and hence a small current of the order of microampere flows from N side to P side of the junction. This current is of very small magnitude, independent of reverse bias voltage. Hence, this is also called reverse saturation current and has very little practical significance. That means under reverse bias condition, minority charge carrier cross the junction, but since the number of minority charge carriers are very less in number, the current due to drift of minority charge carrier is very small. This current is of the order of microampere range. If we increase the reverse bias voltage, then also the value of reverse bias current which flows from N side to P side, does not increase. And therefore this is called reverse saturation current. A small current flows from N side to the P side of the junction. কারণ N-or minority charge carrier কি হোলস, হোল ইয়ার পরা ইয়ালৈ মুভ করে, আর পির মাইনরিটি চার্জ ক্যারিয়ার কি, পির মাইনরিটি চার্জ ক্যারিয়ার ইলেকট্রন পির পরা এনলৈ মুভ করে। যদি ইলেকট্রন পির পরা এনলৈ মুভ করে, ডিরেকশন অফ কারেন্টটো কি হ'ব, এন টু পি হ'ব। But this current is of very small magnitude and it has little practical significance. Thus, we can conclude that a PN junction diode conduct current only when it is forward biased. Under the reverse biased condition, a very low current due to drift of minority charge carrier flow through the junction, but this current has no practical significance. Thus, we can say that a junction diode conduct current only when it is forward biased. It does not conduct current when it is reverse biased. This property of PN junction can be utilized in the rectification process. Now, the VI characteristics of PN junction diode. So this is the PN junction. This is the symbol of PN junction. Okay. First, we study the forward bias characteristics. So in order to
make it forward biased. Positive terminal of the battery is connected to P side, negative terminal to the N side. A milliammeter is connected in the circuit. Milliammeter, it is connected in series with diode and that of the biasing battery. This is positive terminal, this is negative terminal, milliammeter. In order to vary the applied voltage across the PN junction, we take this potential divider arrangement. This is called potential divider arrangement. This is actually a rheostat. Okay, how much voltage is applied across the PN junction? In order to study it, a voltmeter is connected in parallel to PN junction. So this is forward biased circuit. So this is a reverse bias circuit. In reverse bias circuit, we simply change the polarity of the PN junction as well as the voltmeter. You just see the positive terminal of the battery is connected to N side and negative terminal of the battery is connected to P side. Now a microammeter is connected, a microammeter, and this is the voltmeter. This is the voltmeter. Positive terminal is connected here and negative terminal is connected here. Voltmeter is always connected parallel to the circuit. Ammeter is connected in series with the reverse bias PN junction diode and the battery. This is microammeter because under reverse bias condition a very low current flows through the junction. So this is the diagram of circuit diagram in order to study the reverse biased condition, and this is the circuit diagram in order to study the forward biased condition. So in order to change the applied voltage across the PN junction, a potential divider arrangement is used in order to change the potential. So this is simply a rheostat. Okay. Now, what is called IV characteristics? A graph showing the variation of current through the junction diode, through the PN junction diode and junction diode with the applied voltage across it is called VI characteristics of PN junction. A graph showing the variation of current through the PN junction diode with the voltage across it is called VI characteristics of PN junction. A graph showing the variation of current through the PN junction with voltage across it is called VI characteristics. So this is the graph. This is the graph. This is the forward bias condition and this is the reverse bias condition. This is called a forward bias condition and this is called reverse bias condition. So this is the forward bias current milliampere. This is the forward bias voltage in volt and this is the reverse bias current in microammeter range and this is the reverse bias voltage. Okay, this graph is already studied during the study of current electricity. Can you remember it? There is a topic called ohmic and non-ohmic conductors. In non-ohmic conditions, we studied this graph. That means this particular graph does not obey the Ohm's law. This particular graph does not obey the Ohm's law. Have you seen it? When the forward bias voltage gradually increases from 0 up to 0.7 volt, current initially does not increase through the junction. Once the applied voltage is more than 0.7 volt for silicon diode, current increases almost exponentially. It is because 0.7 is the value of contact potential for the silicon diode.
once the applied voltage is not greater than the contact potential, that means once the applied voltage is less than that of contact potential, depletion layer play a dominant role in controlling the current through the junction. That is why initially current through the junction does not increase. Initially, when the applied voltage is less than the cut-in voltage or threshold voltage. What is cut-in voltage? It is 0.3 volt for germanium diode and 0.7 volt for silicon diode. The depletion layer played a dominant role in controlling the motion of majority surge carrier through the junction. একদম সিম্পল লেংগুৱেজত ক'ব গ'লে কি হ'ব, যেতিয়া এপ্লাইড ভল্টেজটো কণ্টেক্ট পটেঞ্চিয়েলতকৈ কম থাকিব এই ডিপ্লেশ্যন লেয়াৰটো, এইটোক ডিপ্লেশ্যন লেয়াৰ বুলি কয়, এই ডিপ্লেশ্যন লেয়াৰটো কমপ্লিটলি এলিমিনেট নহয়। যেটো কমপ্লিটলি এলিমিনেট নহয়, ডিফিউজন অফ মেজৰিটি চাৰ্জ কেৰিয়াৰটো কি কৰিব নোৱাৰে, ধুনীয়াকৈ হ'ব নোৱাৰে। তাৰমানে ইলেক্ট্ৰনছ মুভ কৰিব, মেজৰিটি চাৰ্জ কেৰিয়াৰ মুভ কৰিব, এনৰ পৰা পি লয়, কিন্তু সেই মোশ্যনটো ৰেষ্ট্ৰিক্টেড হৈ থাকিব, সেইকাৰণে কাৰেণ্টটো বাঢ়িব নোৱাৰে। Now, after the cut-in voltage, that means once the applied voltage is more than 0.7, current increases almost exponentially even for a small increase in diode bias voltage. Here, the majority surge carrier feel negligible resistance at the junction, that is, resistance across the junction under reverse bias is quite low. Under ideal condition, it is equal to 0. That means when the applied voltage across the junction is more than that of contact potential, it is 0.7 volt. ইয়াত তুমি যদি 1 ভল্ট এপ্লাই কৰি দিয়া, ইয়াত এইটো 0.7, ইয়াত 1 ভল্ট এপ্লাই কৰিলা, দুইটা পটেঞ্চিয়েল অপজিট আছে, চ' নেট পটেঞ্চিয়েল কিমান হ'ব? 1 minus 0.7, 0.3, আৰু সেই 0.3টোৱে কি কৰিব? মেজৰিটি চাৰ্জ কেৰিয়াৰবিলাকক এক্সিলাৰেটেড কৰিব। এজ এ ৰিজাল্ট, কাৰেণ্ট থ্ৰু দ্য জাংচন ইনক্ৰিজেছ অলমষ্ট এক্সপনেঞ্চিয়েলি। আৰু আণ্ডাৰ দিছ চিটুৱেশ্যন, মেজৰিটি চাৰ্জ কেৰিয়াৰ ফিল নেগলিজিবল ৰেজিষ্টেঞ্চ থ্ৰু দ্য জাংচন। সেইকাৰণে তোমালোকে যেতিয়া ফৰৱাৰ্ড বায়াছ এপ্লাই কৰিবা এটা পি এন জাংচন ডায়ডত, যে তোমালোকৰ এপ্লাইড ভল্টেজটো 0.7 ভল্টতকৈ সদায় বেছি থাকিব লাগিব। যদি সিলিকন ডায়ড লোৱা, যদি 0.7তকৈ কম থাকে, তেতিয়া কিন্তু কাৰেণ্ট থ্ৰু দ্য জাংচনটো বেছিকৈ নাবাঢ়িব, কাৰণ ডিপ্লেশ্যন লেয়াৰটো অৰ কণ্টেক্ট পটেঞ্চিয়েলটো তেতিয়ালৈকে এক্সিষ্ট কৰিব থ্ৰু দ্য জাংচন। Now, the important characteristics of reverse biased IV characteristics, important features of reverse biased condition. So, এইটো reverse bias condition আছিল, চোৱা reverse bias voltage মই ইনক্ৰিজ কৰি গৈ আছোঁ, কিন্তু কাৰেণ্ট থ্ৰু দ্য জাংচনটো কিন্তু ইনক্ৰিজ হোৱা নাই। কাৰেণ্ট থ্ৰু দ্য জাংচনটো মাইক্ৰ' এম্পিয়াৰ ৰেঞ্জৰ আছে, কিন্তু কাৰেণ্ট থ্ৰু দ্য জাংচনটো অলমষ্ট কনষ্টেণ্ট আছে। সেইকাৰণে এই কাৰেণ্টটোক ৰিভাৰ্ছ চেচুৰেশ্যন কাৰেণ্ট বুলি কয়। তাৰমানে কাৰেণ্টটো চেচুৰেটেড হৈ যায়। কিয় হয়? কাৰণ দিছ কাৰেণ্ট ইজ ডিউ টু ড্ৰিফ্ট অফ মাইনৰিটি চাৰ্জ কেৰিয়াৰ। The number of minority charge carriers are very less in number. Therefore, with increasing the applied voltage, increasing the reverse bias applied voltage, current through the junction never increased. Initially, when the applied voltage, when the diode is reverse biased, the reverse bias voltage produces very low current, microampere, which remains almost constant with bias. কি কৈছে? When the diode is reverse biased, the reverse bias voltage produces a very small current, microampere, which remains almost constant with bias. This current is called
reverse saturation current. It is due to drift of minority charge carriers through the junction. Clear হৈছে এই কাৰেণ্টটো ডিউ টু ড্ৰিফ্ট অফ মাইনৰিটি চাৰ্জ কেৰিয়াৰ্ছ থ্ৰু দ্য জাংচন। এতিয়া চোৱা, ছাডেনলি যেতিয়া মই খুব এটা হাই ভল্টেজ এপ্লাই কৰোঁ, নৰ্মেলি এৰাউণ্ড দ্য 30 ভল্ট টু 40 ভল্ট মই যদি এপ্লাই কৰোঁ, তেতিয়া কাৰেণ্ট থ্ৰু দ্য জাংচনটো ছাডেনলি ইনক্ৰিজ কৰে। কাৰেণ্ট থ্ৰু দ্য জাংচনটো ছাডেনলি ইনক্ৰিজ কৰে। তাৰমানে কাৰেণ্টটো আগত কিয় ইনক্ৰিজ কৰা নাছিল? কাৰেণ্টটো আগত ইনক্ৰিজ কৰা নাছিল, তাৰ বেছিক ৰিজনটো কি আছিল? কাৰণ আমাৰ লগত যিটো জাংচন ডায়োড আছে, আমাৰ লগত যিটো জাংচন আছিল, আমাৰ লগত যিটো ৰিভাৰ্ছ বায়াছ জাংচন আছিল, সেই ৰিভাৰ্ছ বায়াছ জাংচনটোৱে কি কৰিছিল? মেজৰিটি চাৰ্জ কেৰিয়াৰটো ক্ৰছ কৰিব দিয়া নাছিল জাংচনটো। আৰু ইফালে মাইনৰিটি চাৰ্জ কেৰিয়াৰ আছে, ইফালেও মাইনৰিটি চাৰ্জ কেৰিয়াৰ আছে। দিয়াৰ নাম্বাৰছ আৰ ভেৰি লেছ, সেইকাৰণে কাৰেণ্টটো বঢ়া নাছিল। কিন্তু তুমি যেতিয়া ইয়াত হাই ভল্টেজ এপ্লাই কৰিবা, হাই ৰিভাৰ্ছ বায়াছ ভল্টেজ ইয়াত এপ্লাই কৰিবা, হাই ৰিভাৰ্ছ বায়াছ ভল্টেজ এপ্লাই কৰিলে যে কি হ'ব? ভল্টেজ ইনক্ৰিজ কৰিলে ইয়াৰ যিবিলাক মাইনৰিটি চাৰ্জ কেৰিয়াৰ ইলেক্ট্ৰনছ আছে, সিহঁতৰ কাইনেটিক এনাৰ্জিটো বহুত বেছি বাঢ়ি যাব। আমি এটা ইকুৱেশ্যন পাইছিলোঁ, মনত পৰেনে তোমালোকৰ? কাইনেটিক থিয়ৰীত হাফ mv স্কুৱেৰ ইজ ইকুৱেল টু EV। যেতিয়া মই হাই ৰিভাৰ্ছ বায়াছ ভল্টেজ এপ্লাই কৰিম, তেতিয়া কাইনেটিক এনাৰ্জি অফ মাইনৰিটি চাৰ্জ কেৰিয়াৰবিলাক ইনক্ৰিজ হ'ব। ইয়াৰ মাইনৰিটি চাৰ্জ কেৰিয়াৰ কি আছিল? ইলেক্ট্ৰনছ আছিল। আৰু সেই ইলেক্ট্ৰনবিলাকৰ কাইনেটিক এনাৰ্জি বহুত বেছি বাঢ়ি যাব। বাঢ়ি গ'লে সিহঁতে এক্সিলাৰেট কৰিব টুৱাৰ্ডছ, দে আৰ এক্সিলাৰেটেড এগেইনষ্ট দিছ কণ্টেক্ট ফিল্ড। আৰু when they are accelerated, and these accelerated electrons make collision with covalent bond of the semiconductor atom of this side of the crystal. As a result, a large number of electrons ইয়াত ক্ৰিয়েট হ'ব। আৰু সেই ইলেক্ট্ৰনবিলাক কি হ'ব? ড্ৰিফটেড হ'ব against this electric field, and hence current through the junction suddenly increases. Once the diode reaches this particular stage, the diode actually get damaged. You cannot reuse this diode. It is because when these accelerated electrons collide with covalent bond of the semiconductor atom, actually the lattice structure of semiconductor get damaged. This is called avalanche breakdown. এটুকে avalanche breakdown বুলি কয়। মই পঢ়ি দিছোঁ বস্তুখিনি। When the reverse bias voltage across PN junction reaches a sufficiently high value, the reverse current suddenly increases to a large value. This voltage at which breakdown of the junction occurs is called reverse breakdown voltage, peak inverse voltage, or Zener breakdown voltage. ইনিচিয়েলি জেনাৰে এইটো ষ্টাডি কৰিছিল, সেইকাৰণে জেনাৰ ব্ৰেকডাউন ভল্টেজ বুলিও কয়। Why it occurs? This occurs due to collision of highly accelerated minority charge carriers with covalent bond of semiconductor atom. What is the minority charge carrier on p side of the crystal? What is minority charge carrier on the p side of the crystal? Minority charge carrier on the p side of the crystal to কি আছিল? ইলেক্ট্ৰনছ আছিল। তো এই হাই এপ্লাইড ভল্টেজটোৱে কি কৰিব? ইয়াৰ যিবিলাক মাইনৰিটি চাৰ্জ কেৰিয়াৰ ইলেক্ট্ৰনছ আছিল অন দ্য পি চাইড অফ দ্য ক্ৰিষ্টেল, সিহঁতৰ কাইনেটিক এনাৰ্জি বহুত বঢ়াই দিব ডিউ টু দিছ ইকুৱেশ্যন। Again, I repeat this. This occurs due to collision of highly accelerated minority charge carriers with covalent bond of semiconductor atom. The kinetic energy of minority charge carriers becomes high enough and they knock off electrons from the covalent bond of semiconductor atom. The kinetic energy of minority charge carriers, that is electrons on p side of the crystal, becomes high enough and they knock off electrons from the covalent bonds
of semiconductor atom. Thus, a chain of collision is set up which give rise to a very large number of charge carriers, leading to a large reverse current. This is called avalanche breakdown. Once the junction diode reaches this stage, the diode gets damaged. Okay? These particular characteristics, particularly in the reverse breakdown region, is initially studied by Zener, and therefore sometimes it is also called Zener breakdown voltage. যদিও জাংচন ডায়োডটো পাৰ্মানেণ্টলি ডেমেজড হৈ যায়, অৰ্ডিনাৰী ডায়োডবিলাকৰ জাংচনটো পাৰ্মানেণ্টলি ডেমেজড হয়, এই পাৰ্টিকুলাৰ কণ্ডিশ্যনটো আমি আণ্ডাৰ সুইটেবল কণ্ডিশ্যন প্ৰেক্টিকেল ইউজত ইউজ কৰিব পাৰোঁ। যিবিলাক ডায়োড আমি পাৰ্টিকুলাৰলি ৰিভাৰ্ছ ব্ৰেকডাউন ভল্টেজত এপ্লাই কৰিম, সেই ডায়োডবিলাকক জেনাৰ ডায়োড বুলি কয়। নৰ্মেল পি এন জাংচন আৰু জেনাৰ ডায়োড, তো দুইটা ডায়োড দেখাত একেই, কিন্তু সিহঁতৰ কি হয়, ইণ্টাৰনেল ষ্ট্ৰাকচাৰটো অলপ বেলেগ থাকে তোমাৰ। তাৰমানে জেনাৰ ডায়োডটো তুমি ৰিপিটেডলি ব্ৰেকডাউন ৰিজনত এপ্লাই কৰিব পাৰা, আৰু নৰ্মেল পি এন জাংচন যেতিয়া ব্ৰেকডাউন কণ্ডিশ্যন ৰিচ কৰিব, সেই ডায়োডটো কিন্তু পাৰ্মানেণ্টলি ডেমেজড হ'ব। So in order to use a diode repeatedly in the reverse breakdown region, আমি একচুৱেলি কি কৰোঁ, চাইণ্টিষ্টবিলাকে কি কৰে, যে ডপিং পাৰ্চেণ্টেজটো চেঞ্জ কৰি দিয়ে। ডপিং পাৰ্চেণ্টেজ মনত আছে নহয়? ডপিংটো কি আছিল? ডপিংটো আছিল এডিং অফ ইম্পিউৰিটি এটম। ইম্পিউৰিটি এটমৰ যিটো কনচেনট্ৰেশ্যন হ'ব, কনচেনট্ৰেশ্যনটো চেঞ্জ কৰি পেলাই তোমাৰ কি কৰে, স্পেচিয়েলি কিছুমান ডায়োড বনায়, যাতে সেই ডায়োডবিলাক ৰিপিটেডলি ৰিভাৰ্ছ ব্ৰেকডাউন ৰিজনত ইউজ কৰিব পাৰে। ইয়াৰ যিটো কণ্ডিশ্যনত কাৰেণ্টটো ছাডেনলি ইনক্ৰিজ হৈছে, কিন্তু জেনাৰ ডায়োডত একজেক্টলি ছেম কণ্ডিশ্যনত কাৰেণ্টটো ইনক্ৰিজ নকৰে, তাৰ কণ্ডিশ্যনটো শ্লাইটলি বেলেগ। আমি যেতিয়া জেনাৰ ডায়োড পঢ়িম, তেতিয়া আমি সেই কণ্ডিশ্যনটো ষ্টাডি কৰিম। তো বেচিকেলি দিছ ইজ দ্য আই ভি কেৰেক্টাৰিষ্টিক্স অফ জাংচন ডায়োড। যদি এই গ্ৰাফটো আঁকিব দি পেলাই এটা কেৰেক্টাৰিষ্টিক্স লিখিব দিয়ে, তে তোমালোকে এইটো চিম্পলি এইটো লিখিলেই হ'ল যে জাংচন ডায়োড ডাজ নট অবে দ্য ওহমছ ল'। ওহমছ ল'টো অবে নকৰে। ওহমছ ল'ত কি আছিল? হুৱেন ভল্টেজ ইনক্ৰিজেছ কাৰেণ্ট শুড ইনক্ৰিজ লিনিয়াৰলি, কিন্তু ইয়াততো লিনিয়াৰ ইনক্ৰিজ হোৱা নাই, সেইকাৰণে ইট ডাজ নট অবে দ্য তোমাৰ কি ওহমছ ল'। আৰু এটা ইম্পৰ্টেণ্ট কেৰেক্টাৰিষ্টিক্স চাবা, যে ফৰৱাৰ্ড বায়াছত কাৰেণ্টটো সদায় মিলি এম্পিয়াৰত যাব, আৰু ৰিভাৰ্ছ বায়াছত কাৰেণ্টটো সদায় মাইক্ৰ' এম্পিয়াৰত যাব। আৰু এটা চাবা, যেতিয়ালৈকে এপ্লাইড ভল্টেজটো ফৰৱাৰ্ড বায়াছত 0.7 ভল্টতকৈ বেছি নহয়, কাৰেণ্ট থ্ৰু দ্য জাংচনটো ইনক্ৰিজ নকৰে। ইট ইজ বিকজ আপ টু দিছ ভল্টেজ, তাৰমানে দিছ ইজ দ্য ভেলু অফ কণ্টেক্ট পটেঞ্চিয়েল ফৰ চিলিকন ছেমিকণ্ডাক্টৰ। যেতিয়ালৈকে তোমাৰ এপ্লাইড ভল্টেজটো 0.7 ভল্টতকৈ বেছি নহয়, ডিপ্লেশ্যন লেয়াৰটোৱে কি কৰে, মেজৰিটি চাৰ্জ কেৰিয়াৰৰ মোচনটো কমপ্লিটলি কণ্ট্ৰল কৰে। তাৰমানে মেজৰিটি কেৰিয়াৰটো ইজিলি ক্ৰছ কৰিব নোৱাৰে থ্ৰু দ্য জাংচন। এজ এ ৰিজাল্ট কাৰেণ্ট থ্ৰু দ্য জাংচন ডাজ নট ইনক্ৰিজ। ক্লিয়াৰ হৈছে?